bal des roses. La maison est charmante et vaste le jardin. On est en mai, partout des fleurs, partout la sève et la terre, à l'éveil, semble sortir d'un rêve. On est en mai, le vent souffle et pleure soudain. Venant du nord-ouest, il paraît anodin, puis il s'enfle. Bouteille de rose, il enlève, pétale et pistil. Une tempête sans trêve, et défait ce que fit avril incarnade. Toute fleur et feuille entre en plein dans la danse, tournoyant au mistral qui donne la cadence, et plus d'une pérille dans ce bal attristant. La maison, très tranquille, a les fenêtres closes. Un bruit de là s'envole. On dirait qu'on entend un air mêlant ses sons tourbillons des roses.